Rayap membangun benteng diri sendiri dengan kerja keras selama lima tahun dan beberapa generasi. Untuk sebuah gundukan mencapai ukuran penuhnya, ini adalah keberhasilan rekayasa kolektif. Aman di dalam kastil liat mereka, mereka terlindungi dari ekstrim alam. Di balik dinding tebal benteng mereka, mereka menjalani kehidupan sosial yang kompleks. Di pusatnya ada ratu. Sepanjang hidupnya, ia akan menghasilkan beberapa juta telur. Musim hujan memicu peristiwa spektakuler. Generasi baru rayap bersayap Alates muncul berjuta-juta. Misi mereka membentuk koloni baru. Pemangsa bersembunyi dalam struktur dinding luar gundukan larva kumbang penyorot. Mereka telah menunggu sepanjang tahun untuk saat ini. Jumlahnya ratusan. Cahaya mereka mematikan sekaligus memikat. Seperti ngengat pada nyala api, rayap tak bisa menahan daya tarik bioluminesensinya. Kamu, hanya selama dua minggu setiap tahun, Serado disinari oleh gundukan bercahaya. Larva kumbang harus menimbun persediaan makanan untuk bulan-bulan paceklik ke depan. Dengan pasokan makanan yang begitu jarang, dibutuhkan dua tahun bagi setiap larva untuk tumbuh menjadi kumbang dewasa. Munculnya sejuta alates secara sinkron menjadikan korban ini tak berarti. Hanya sepasang yang dibutuhkan untuk memulai koloni baru.